Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat semuanya, kembali lagi di tutorial milenial YouTube channel. Dan seperti biasanya, kali ini aku bakalan ngebahas tentang bagaimana caranya untuk menggunakan efek suara untuk membuat video kita di TikTok. Oke, yang pertama, langsung saja buka dulu aplikasi TikToknya seperti biasa. Nah, selanjutnya kamu klik saja menu tersimpan bertanda kertas berlipat di dekat edit profile. Nah, selanjutnya kamu bakal menemukan favorit yang telah disimpan sebelumnya. Nah, klik saja favorit suara. Nah, ini suara yang sudah disimpan oleh kamu untuk membuat video di TikTok. Lalu klik garis 3. Lalu selanjutnya di sini bagian bawah gunakan suara ini. Nah, selanjutnya teman-teman, di sini kamu tinggal membuat saja langsung videonya dengan cara ditekan menu tanda bulat merah ini di bawah. Nah, ini ada suaranya ya. Nah, setelah itu teman-teman, kamu boleh menggunakan efek-efek lain, filter, kecepatan dan sebagainya. Nanti klik saja di sini centang merah di paling bawah. Lalu di sini kita memproses videonya hingga selesai seperti ini. Nah, setelah itu teman-teman klik saja tanda panah di pojok kanan bawah. Lalu setelah itu kita simpan saja videonya. Lalu di sini kamu boleh menjelaskan video buatan kamu itu dan untuk di-share ke teman-teman lainnya. Nah, setelah itu klik saja posting di paling bawah ya. Selesai. Nah, teman-teman, video yang sudah dibikin tadi ada di sini di beranda kamu pada akun TikTok. Nah, ini video buatan kamu. Oke, teman-teman, dan itulah cara membuat video dengan menggunakan efek suara di TikTok. Oke, teman-teman, saya rasa video ini sudah selesai, dan jangan lupa klik like, subscribe, dan share video ini ke teman-teman lainnya di sosial media lain seperti Line, Facebook, WhatsApp, Instagram, dan lain sebagainya. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam tutur kata. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.